Jadi berapo awak mayar? 150. Ngajak aku ngomong apo? Duduk dulu. Apo? Kenapa tinggi kau ni? Tinggi? Mano yai aku? Hah? Kau senang dengan yai kau ni? Iya lah, lama dah. Awak kau sandra di kamar tadi, kau kunci. Kau kunci. Coba jingok dulu, kagek dia pingsan di kamar. Eh, janganlah kamu. Aduh, suara. Iya. Nah. Aduh, suara. Macam. Oh, lagi duduk main ayunan. Oh, iya, iya, iya. Jadi main ni, ye, ye. Yo. Selamo Mang Cik ni berapo minggu ni keluar kota tu, mak mano masalah di kosan ni ado dak? Bukan kau habis ngelayan kamu? Hitung-hitung. Ya Allah, tolong dia bikin masalah. Iya. Iya, cacaknya. Oh, ya, ya, ini. Lanjut. Ngomong apo, Mang Cik? Ya, omong bae aku ni masalahnyo. Oh, iya. Ribut, macam tu. Kalau masalah tu ado, Mang Cik, tapi dak perlu banyak nian. Apo dio? Galak ribut cak itu nah, kami tu. Samo siapo? Samo Munaro. Ya, Munaro tu kan ponakan aku. Iyo, kayak dulu ayo ni nak ngomong. Iyo. Nak ngomong lah, Mang Cik. Ya, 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 aku tanyo ya sekarang. Ngapo dengan Munaro? Jadi, Mang Cik, Munaro tu kan ponakannyo Mang Cik. Nah. Ayu ni kan ponakannyo Bicik Maisaro. Nah. Jadi kan apapun keputusan itu kan si Ayu yang mutuskannyo kan. Itu dulu. Tadi dulu, belum selesai ngomong. Iya, iya, iya. Nah, akhirnyo gara-gara berebutan nak mutus segalo, jadi belago. Berjambak-jambak dak? Idak lah. Jangan. Kalau bae cokotan bae. Jadi main ni, ye. Kamu tu kan hitungannyo duo beradik. Walaupun lain mak lain bapak, tapi kan tetap dalam satu rumah sekarang ni, kosan Mang Cik. Kalau pacak ya akur-akur. Kagek main ni bae, kagek tetak duo bae urusan duit ni. Kan masalah duit ni, masalah ngatur-ngatur ni. Memang kemarin itu suruh si siapo, Munaro itu ngurusi duit kalau nak keluar masuk. Nak kawin belanjonyo. Pasal misalnyo genteng bocor, dio yang ngurusinyo. Apo? Itu. Dak kalah tetak duo. Ngapo tetak duo? Lah kan masalah bener uji Yai tadi, Abah tadi kan, bahwa harus ado pembukuannyo. Sekarang buktinyo mano pembukuannyo? Lah ado pembukuan, kan pembukuan terus kito berapo belas tahun ini. Iyo. Semenjak Ayu nyampe ke Indonesia ini, Ayu yang megang pembukuan itu, tau dak, Mang Cik? Iyo, iyo, iyo. Sudah, kalau mak itu kau megangnyo, kau megang bukunyo, yang duitnyo Munaro. Tuan. Tuan. Wih, gawat nian, Tuan. Aku pokoknyo rasa tu murka nian. Lebih gawat lagi kau kole di mano-mano ni, kecepit aku, gek. Iyo, Tuan. Woi, dak nian aku. Nah, kan? Rasa itu dak agam aku, dak manis lah aku nak ngomong ni, Kak Tuan. Eh, dah uji Mang Dial, eh. Eh, coba buka dulu. Uji wong bibir kau duo belah ya. Bibir bawah uji. Uji Mang Dial. Bukan, siapa tahu nempel. Uji Mang Dial. Iya. Uji Mang Dial tu, Nek. Pak RT tu nak ngelamar Nona Ayu. Eh, kau operasi plastik ya? Tidak. Tak boleh, doso. Tidak. Ngapo kau ke dalam? Tuan. Mau operasi plastik ke depan, dia ke dalam. Natural itu ada doang tadi. Trompet bawa garang, idung kempet gigi jarang. Apa tadi? Trompet? Bawa garang, idung kempet gigi jarang. Bukan aku ngomong kan? Nah, terus lanjut. Cak mano, Tuan, Pak RT nak ngelamar Nona Ayu? Hah? Yang bener? Iya. Setuo itu, eh, wong tuo itu. Wong tuo itu. Hah? Au, men Tuan dak percaya langsung be tanya dari sumber, sumber, eh. Hah? Mang Dial. Sumber? Aku cari Mang Dial. Mak mano kalau dia Pak RT ngelamar? Ah, dak galak Ayu. Ayu dak galak. Apo dio Pak RT tu ngapo? Dak, Ayu dak galak. Ayu nak sembutan. Ya, kan kemarin ngomong kapan lah Pak RT? Eh, katek kapan Ayu ngomong cak itu? Jangan ada omongan. Nona Ayu. Setelah Mang Dial nikah, kapan lah dilamar kan? Dak katek, dak katek. Nona Ayu. Kite kedatangan Yai, jangan beso nian ngomong tu. Biar ado apo-apo, Yai aku kuat mental. Walaupun dengan serangan-serangan apapun itu. Dia habis main ayunan kan, ke semak. Oh. Iya, iya, iya. Eh? Kayak dengan main perosotan. Iya. Main mau TK sini. Oh, ya kan kuat ya. Ya sudah, kalau kau galak, kuantar ke mana? Dak galak, dak galak, ayo. Eh, kuantar ke Pak RT sini. Tidak, ayo, nak sembutan dulu ke dalam kamar. Jangan kasih tahu, pokoknya kagek ayo sembutan dulu. Dah gawat nih, ha, ni namanya. Kalau sudah ngelamar, ngelamar nih. Ayo, Tuan, kita klarifikasi. Eh, klarifikasi, klarifikasi. Klarifikasi. Ah, sudah, samo cak Pak RT kok. Ujib bener nian. Kabarnyo Pak RT ni nak ngelamar. Dak percayo kau samo Pak RT kau? Hah? Eh, Pak RT, Pak RT. Eh? Dak ngaco apo Pak RT tu, eh? Eh, jangan. Rambut dak katek nak melamar. Ah, deh, deh. Eh, iyo, iyo, dak setuju. Kau jangan nyingok Pak RT mak ini, eh. Pak RT lah dio ni, nak pagi, nak siang, nak malem, pacak galo. Tau dak? Iyo, Pak RT. Percayo aku dengan Pak RT. Eh? Walau Pak RT gotong royongnyo banyak nak duduk, mini hari daripada bergeraknyo Pak RT. Kau jangan salah, eh. Iyo. Eh, muko mak ini be, tau dak? Iyo. Luar dalem masih ABG. Cak. Eh, kau mak ini bengek, denger-denger baso. Oh, walau pecak ini, lah duo kali aku, Pak RT. Duo kali? Iyo. Hah, terpaksa. Iyo, kau. Hah, Pak RT baru sekali, kan? Sekali. Oh, itu namonyo cinta suci. Cinta suci be itu. Aku apo dak suci? Dustu iyo. Yang pertamo tu yang lebih gawat. Nah, kau nak berdebat masalah mak ini. Kau dak percayo dengan Pak RT kau? Percayo. Aku ni nak melamar. Tau dak? Percayo be aku Pak RT melamar. Buktinyo sampe sekarang belum ado. Iyo. Kau mentang-mentang Pak RT nak melamar, kau dak boleh. Bukannyo dak boleh. Maksud aku tu kiro-kiro tuan tu setuju dak? Ah, itu yang aku maksud tu. Dio mano lah mengaro ni. Nah, ini dio, Pak RT. Oi, Pak RT, ngapo ado Mang Dio ini? Dak tau, so bengep ini. Lemak be kau kan. Kan bisnis kito beduo, Mang Dio dikit. Wah. Apo? Lah nyampe belum? Ah, hasrat aku samo yang aku cerito tu. Tenang bae, Pak RT. Yang penting duit. Nah, syaratnyo lah disiapi galo. Ai, kecik itu. Mudah lah itu. Hah? Mudah lah itu. Bener ye? Bener ye? Nah, kau ngerti dak? Eh, Pak RT, gawat. Pak RT bebisnis samo Munaro. Bisnis nak melamar-melamar jugo. Ai, udah, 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 gawat ini, Pak RT, gawat, gawat. Aku pokoknyo, Pak RT, idak melok-melok urusan kamu beduo ni. Nah, siapo pulo name ngajak kau? Ah, kami cukup beduo dak lah ngajak kau. Tadi nak ngomong kan? Oh, iya. Ah, Mang Dial, dak katek yang nak ngajak Mang Dial. Kalau Mang Dial ke sano lah, kami nak ngobrol beduo dengan Pak RT. Nah. Kau jangan nguping, eh. Kami nak ngobrol. Iyo. Aku idak salah dengar, eh? Kalu kagek aku bakal keno pecat. Aku, kau Munaro, eh? Sisip dikit kau bakal diusir jadi ponakannyo tuan. Idak mungkin. Eh, Mang Dial. Iyo. Duit tu di aku galo. Nak gaji siapo di aku. Nah. Duit kosan budak di aku. Nah. Eh, dak pacak. Eh, kau jangan mek itu. Tunggulah kau, kagek tuan datang nih kau. Pak RT. Saro. Kito ngobrolnyo di belakang be. Dak usah. Dak usah. Wong-wong ini apo ibaratnyo telat mikir. Wong kalu telat mikir, bete sana mikir. Kito ngomong masalah kito dak selesai samo dio. Ngaco aku bete ngomong. Dak ngerti itulah Pak RT kalu dak ngerti. Dak gawe RT kate aku pun. Susi, jangan tarik-tarik aku, Susi. Jangan tarik-tarik aku. Idak. Idak, Tuan. Ikak dio, Tuan. Nah, Mang Dial yo, Tuan. Langsung be. Duduk. Tanyo dari sumber. Cek Sirunan. Ai, ado apo? Duduk. Abah Boyot, maaf, Abah Boyot, eh. Iyo. Bukan. Apo, Susi? Asal apo kau manggil tuan di sini? Kato abahku, kalu nak dipecat, ngomong bae. Oh, jangan. Jangan, Abah Boyot, jangan. Iyo. Eh, Bah. Serem diingok dari abah ni. Serem dak? Idak, idak. Abah ini berwibawa dan tegas. Wah, berwibawa. Wibawa motor. Wibawa tas. Iyo. Berbawa-bawa itu, Tuan. Iyo. Jadi perlu digawa, ya, jangan dibawa-bawa. Iyo. Iyo. Bawa. Iyo, bawa. Gawa. Oh, gawa. Maaf, Abah, ya. Iyo. Kalu bawa tu bahaso Pak Lawang tu kulit. Oh, kulit bawang. Kulit sapi, kulit kebo, kulit kambing. Ngapo gak ngarah ke Mang Dial ngomong sapi? Nah, dia kan baru sudah nyembelih sapi kan? Oh, iyo. Ah, baru seminggu. Iyo, Bah. Biaso, Bah. Kalu yang ngomong beli kiloan dia. Wongnyo kebal kuping. Iyo. Mial, bener dak? Bukan. Apo? Bener dak? Ini bukan, dia kan baru pengantin. Jadi nyembelih sapi. Iyo. Jadi kulit sapi, kulit kebo tu dibuat di jange. Mang Dial beli kiloan. Jadi, apa jadi? Bawak. Jadi kulit tadi tu jangek apo bawak? Oh, apo? Ye, lah jangek tu lah dibuat, lah diolah. Kamu laju ngomong ke jangek, kulit sapi, kulit kebo, kito ni ngomong ke masalah si Ayu. Iya. Oh, apo benar ya si Pak RT tu nak ngelamar? Iyo, Tuan. Aku dengar-dengar dio nak melamar Ayu. Eh, kau, jaku omong samo Pak RT. Kiro-kiro Tuan tu tahu kamu nak melamar si Ayu? Kagek. Tuan ribut, kamu tahu-tahu ngonyor bae nak ngelamar Ayu. Apo dio omongan dio? Iyo, pokoknyo kito ngelamar aja. Nian apo emang dio? Serius, basa-basi emang dio. Aku takut ke salah ngomong. Dio ngomong nak ngamar, maksud nak ngekos. Kok tak tahu, pokoknyo nak melamar. Apo ke dio nak melamar ke anaknyo, apo dio nak ngelamar Ayu langsung? Nah, itu aku bingung. Cuma dio dak nyelaske secaro rinci. Bah. Iyo. Ngomong. Aku tak tahu. Tuan, cadang anak itu, Tuan. Iyo. Tahu dak? Yang produser Kosan Bangkit tu. Iyo. Masih anak. Oh, iyo, eh. Piut. Cucu, cucu maksudnyo. Piut. Jadi, ditanyo dengan jelasnyo, apo dio, siapo yang nak dilamarnyo, siapo yang nak dilamar, apo dio memang nak melamar nian. Jingoknyo wong-wong tu mak mano? Lah, justru itulah, Abah. Aku betanyo, dio nak ngelamar. Ku omong ke nak melamar. Apo ke nak melamar Ayu langsung, dio nyo Pak RT. Di pikiran. Ya. Karena tuo, Pak RT. Oh, lah tuo. Iyo, kan tadi ketemu di pos jadu. Yang itu. Oh, yang itulah. Yang ngasih rambut. Jadi ke ditanyo dulu, bagaimana, apo nak melamar ke dio dewek, apo cucungnyo, apo anaknyo. Nah, itu. Jadi, Be, kau buat ke kopi. Ya. Kau pindah ke sumur. Oh, siap. Ya. Nah, dikit kalu pindah ke banyu, air, dikit bahasa dusun tu. Iyo, banyunyo tu kan mulai bermati ke. Oh, iyo, siap, siap, siap. Iyo. Iyo. Sumur apo ledeng? Ah, sumur. Ledeng, ledeng. Iyo, kalu sumur dikeduk dulu. Yai, mana pakai gulo dak, Yai? Ah, idak usah. Pahit bae. Pahit bae, Yai. Iyo. Ye, ye, kan permisi dulu. Dan dia ini lah manis, dak perlu pakai gula. Manis nian, Yai. Lebih manis lah apa daripada Pak RT. Iyo. Masuk. Masuk, Yai. Ya, permisi dulu, Abah. Jadi, ya. Iya. Jadi anak buah. Iya, iyalah, iya. Bagus lah itu. Aku ni punyo 10 lantai, Bang. Iya. Anak buah be sekitar 35. Tapi yang muncul cuma duo ikok lah. Lah, yang mano mak itu? Yang lain dak galak diajak ngobrol. Nah. Iya, iya. Ya. Ya sudahlah, kalau gitu kita sambil nunggu kan, kita ngobrol.